Hle heev lawm nawb. Ua lus kawg, liaj zoo nkauj kib. Kev lawm lug ib koj muaj tseg hnub lawm lauj. Nqa peb tug mas tsis muaj tshav ceej, muaj tshav ceej. Diab vug li na. Koj muaj qub los veeg os. Qub los veeg lawm. Nqa tag lawm yeej tseeb qab lawm. Ub, cov no lug kib lug. No zoo ntsoov ntsev na, koj tseem lub tsis tuav mas. Tib nyuag mam liaj caum tau tias coj xwb lauj. Zoo ntsoov ntsev, noj nkuv. Tso rau kib no li pum cov lus rau no. Ye, tus nyuag yau koj tseem muaj nkauj na koj ye ye. Zoo ntsev os. Ub, tuaj xyuaj xwb os. Ob, rooj niam hais, hais tau hais. Koj dle, koj dle, koj dle lub, koj ntsev ne, koj li nyiam me, koj li nyiam nub me. Tus tag kiag, kuv tsis noj zoo. Hnub ces tawm zoo nkauj xwb. Ub, muaj ntau nyuag lawm lug. Kiag koj tus txheej ceeb kab ntshe muaj ob tug lawm lug, ob txug lawm lug. Tub sab ntsis lug na. Tsis xav tub sab li tuaj nrog kuv tub sab os. Qaib sib heev na, sis muaj cov yeg lawm tag. Tsa kiag hub rhu kiag, tsa kiag hub rhu kiag. Twb ntxeev ua ka sis thiab thiab tiag. Ub, lub tuaj pliag na npaum na. Ces cov lus nkaus tes xwb, ces tus nus na ces. Cov lus nkaus tes kiag ho. Yog los ntaaj li los nyiag ho nrhiav los nais. Mus ib ub kheej tsam laj huab mus tsam laj tseej, tseej ntsis mas tus yau yau na. Tsis yau los yog nrim. Txhua leej txhua tus tau. Kiag kiag lug lug. Tus no kuv tshaj tsis nuj. Tus lub mas tuaj tag kis, khiav nkaus khiav nkaus khiav nkaus. Nws tus ntsuab ntsuab thiab. Ua, tseem tag kis tseem ces tseem tuag thiab hab ces laj npuab. Yau tsis no. Ub, mus tes tus lug tag kis, rov qhaib tiam nkaus tuaj nyob. Xu ntaaj nkaj ntseg nyaj rab tas sau suab qaum ceb sau tias haib nyab. Tau kiag lawm. Nws ntshe tag sau luag tiaj ntoo li sawv daws. Tus tsis ci rau tav sau tiaj ntoo tsis sau tij tsis tij tias tij mus ib nrog saib los. Tes tis teeb lwm nyab li. Lab, lab thiab yau no ko. Ub, tus no tiag. Tus kib ka lus hos. Tus kib no. Zoo coob ntxim tsa huj. Tus sab tas ka. Tso plawg kheev ko. Tso tas tias hab tas tias tub tub tsis pum cov lus na. Nqa los, sab li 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 chuab tau li os. Muaj. Tas lub kheev tsis no cov ti. Tsa nkaus tus no qhov ncauj. Ub, tsis lug teem kiag. Yog tas, lam txawm hab lus, lam txawm hab lus tiag tiag os. Kom neeg chaj chaj los tsuas lab li. Dlaab ces tu na. Heej kig os. Tej kaam ris las nuj nyob zuj zig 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 ko los los li. Sib tw las nuj nyob zig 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 ko. Ces nyob ntshai ntshai nyob. Tej hnub no tus coj kib no yau. Lub kib ko. Peb yaim no kuv ib leeg yog tus nub ntau ntau. Tus tshaj plaws li. Hnub no es ntsis noj kuv tus kab kawg li lawm. Noj kawg li, kuv mas noj tsis noj li. Nrog ces ua nyiam.